Umugwi ugizwe n'Abanyakanada 14 bari kumwe n'Umurundi asanzwe aba muri Canada, Nzotungwa n'Imana François, bakinye urukino rwa kivandimwe mu kigo cy'igihugu c'ubuhinga mu Ngagara n'umugwi w'Amasipiri. Nzotungwa n'Imana François yazanye abo Banyakanada ati: "Si ugukina gusa, twabanje kuja gufasha abana bari ku mashure." Ekipe yacu murabona yuko ariyo bataba hariho nka twese turarenza imyaka 40, mugabo twakinye nabone ekipe nziza cyane, biraboneka yuko bimenyereza cyane. Twebwe mu bisanzwe iyi ekipe ntidusanzwe dukina twese hamwe, mugabo dusanzwe dukina muri ligue imwe, nico gituma mwabonye yuko turi turiga hamwe. Hari ibintu byatugoye gatoyi kuko twashitse kuwa gatatu, ntiturashobora kuronka umwanya kugira ngo twimenyereze neza. Mu bisanzwe dusanzwe dufite amasaha 7, turi inyuma amasaha 7. Urumva benshi ubu rero baracyari mu yandi masaha, ngira ngo n'izuba ntaryo bamenyereye. Mugabo umukino wagenze neza cyane. Twaje turi abantu 14, twaravuze tuti tuzogenda dukina umupira w'amaguru, mugabo Abakanadiye dufise imitima, urumva je ndi Umukanadiye kandi nkaba n'Umurundi, umutima w'ikirundi, ubuntu turabusangiye. Twaciye tuvuga tuti rero ibintu ko tuje gukina imipira, reka turabe ibindi vyo twashobora gukora. Ejo twagiye gufasha ku ishuri ry'ibiragi ry'Igitega, hanyuma no munsi naho twazindukiye aho mvuka, aho nakuriye, mu Cibitoki, muri zone Cibitoki ngaha i Bujumbura nyene. Ni twabahaye ibikoresho by'ishuri, ibitabo, twaje no gufasha ama ekipe y'abana, amamayo n'ibindi bikoresho by'abana. Hariho na urumva na orphelinat tuzogenda kuraba ejo. Urumva twaciye tubishyira hamwe tukine umupira, mugabo turabe n'icyo twofasha. Ibi byose byatanguye kubera n'icyubahiro perezida w'igihugu yama yaduteye akamo ati: "Abarundi mwese, surtout abari hanze, nimugire initiative, aha niho mamuko yanyu, kandi turi Abarundi, tuzoma turi Abarundi." Umwe mu baserukiye umugwi w'Amasipiri w'abatama twashoboye kuvugana ngo bene izo nkino kuri bo zibafitiye akamaro kanini cane. Urukino twarumenye kuwa gatatu bagishika, rero twamenye urukino batubwira ko twipanga ko twokina match nabo. Ni ekipe yavuye muri Canada. Twe turi ekipe Amasipiri y'abatama, murazi ko hariyo ekipe Amasipiri ikina mu cicaro ca mbere hano mu Burundi. Izi nkino zifise akamaro kanini cyane kubera tumenyereye kunga ubucuti n'ibihugu biri hafi y'u Burundi, bikaza hano tugakina inkino, tukaja hanze mu Rwanda, muri Tanzania gukina. Ariko uno munsi ni ukuri twe twabonye ko vyadushimishije gukina n'umugwi uvuye kure kure cyane y'isi, muri Canada. Ni ukuri ni ukunga ubucuti gusa, nivyo noshaka kuvuga. Bitekanije ko izo ngenzi zivuye muri Canada zizobandanya inkino za kivandimwe mu gisagara ca Gitega, mu ntara ya Cibitoke no mu Kamenge mu gisagara ca Bujumbura, hampande yo gukora ibikorwa bitandukanye vyo gufasha.